Halo semuanya, kembali lagi dengan Dani kembali dari sini. Ya, sekarang aku membuat video tutorial, yaitu tutorial upgrade di laptop Asus A45LF ku ini, Core i3 ini. Ya, banyak yang request, mungkin ya banyak yang request atau yang bilang cara ngupgrade-nya, ini ngupgrade-nya berapa kayak gitu-gitu, atau sebagian dari komen kayaknya aku pernah lihat ada yang request cara upgrade Asus A45LF ini. Sebenarnya sih mudah ya, karena di bagian belakang laptop itu sudah ada bagian kotak, itu tinggal buka aja terus dipasang. Tapi bagi kalian yang tidak tahu, silahkan lihat video ini dengan simak baik-baik ya. Yuk, let's go. Ya, sebelum mau kita menuju ke upgrade RAM-nya, aku menunjukkan sebelumnya RAM-ku ya. Ini ya. Info information, total memorinya masih 2048 MB alias masih 2 GB, onboardnya ini masih kebaca ya. Jadi ya sekarang kita akan upgrade RAM-nya ini biar bisa jadi 6 GB langsung ya. Oke, let's check it out. Ya, kita sudah ada di laptopnya sekarang ya. Jadi inilah Asus A45LF ya, kita akan upgrade RAM-nya. Yang banyak kita butuhkan adalah satu ini, nggak perlu obeng 30 apa ya, 31 in 1 ini ya, tapi yang punya saya ya obengnya aja gini, obeng ini. Jadi yang kalian butuhkan adalah obeng plusnya yang kecil aja ya, kayak ini. Nah, tuh. Jadi kalian kalau punya obeng yang plus yang kecil bisa digunakan untuk itu ya. Nah, kan ini ya. Habis itu yang kedua sangat dibutuhkan yaitu RAM. RAM yang di sini yang punya saya adalah RAM 4 GB PC3L DDR3L ya, yang merek Kingston, dan ini ori, baru beli. Jadi bisa dilihat inilah kemasannya. Jadi kita buka sekarang ya. Nah, apa aja dalamnya ya. Aduh, sorry. Nah, oke. Ya, kita buka ini RAM-nya. Like new. Dari sini ada petunjuknya dan garansinya ya. Garansinya seumur hidup kalau nggak salah ya. Ya. Oke, sekarang kita tutorial cara mengupgrade RAM-nya, yaitu balik dulu sini ya. Nah, oke. Bagian sini. Nah, di sini kotak ini. Nah, kotak ini. Di sinilah tempat RAM-nya. Jadi mungkin kalau di laptop lain atau laptop yang baru sekarang ya, kayak ya apalah mungkin beberapa ada yang harus buka, maksudnya bongkar dalamnya, sampai harus buka dalamnya, matiin ininya semuanya, jadi motherboardnya biar kelihatan kayak gitu. Tapi biasa sampai 55LF ini untung sudah dikasih tempat untuk kita upgrade secara mudah. Thank you Asus sampai 55LF. Thank you Asus, gitu aja. Yuk kita buka sekarang. Ya, di sini di bagian sini ini ada ini bulatan ini murnya. Nah, sebelumnya ada karet sih. Sebelumnya ada karet. Jadi saya lepas sudah ya. Jadi tinggal buka aja. Oke. Kita buka pakai ini. Oke, kita buka dan kita buka langsung. Kalau kalian punya kuku panjang pada buka, saya pakai ini aja. Saya sedikit. Udah buka. Buka. Jadi inilah bagian dalam ini ya, kotaknya. Dan yang kotak-kotak hitam ini adalah RAM onboardnya. Jadi RAM yang nggak bisa dilepas. Jadi 2 GB selamanya di sini, nggak bisa dilepas. Kalau mau dilepas ya terpaksa ganti motherboardnya. Atau kalian yang punya i5 mungkin gampang, enak. Kan masalah gampang, enak sih. 4 GB bisa ditambah lagi gede-gede ya. Ini 2 GB. Jadi nggak bisa dilepas. Jadi di sini ada slot lagi satu ya, biar bisa dual channel kita. Jadi ya kita langsung kita pasang nih sini ya. Ini bisa lihat ya, masuk. Sorry salah. Ini
Ini langsung masuk sampai bunyi krek gitu. Ini kayak ada penguncinya, jadi biar nggak bisa kemana-mana ya, kayak tikus ya. Ya udah. Oke, kita langsung tutup lagi. Ya, selesai. Itulah upgrade RAM 4GB saya. Jadi di total dari 2GB di laptopnya nambah 4GB chipnya, jadinya 6GB. Oke, sekarang saya masuk BIOSnya langsung ya. Oke, silahkan lihat. Ya, di sini langsung kita akan on ya, dan lihat di BIOSnya. Oke, sini BIOSnya. Jadi bisa kalian lihat. Ya. Sini memory information, total memorinya 6144 MB alias 6GB. Yo, berarti kalau udah ada tanda udah bertambah ini berarti sudah berhasil upgrade RAM. Yo. Jadi kalian bisa lihat sebelumnya itu 2048 MB yang 2GB, sekarang menjadi 6144 MB ya, itu berarti berhasil. Jadi ya selamat, kalian bisa memainkan game-game yang mana ya, kayak GTA 5 dengan tanpa lag sedikit pun. Jadi loadingnya tidak cepat, atau ini cepat, jadi nggak takut akan kepenuhan RAM ya, itulah lebih enaknya. Oke, sekian dari tutorial ini. Ingat untuk subscribe, like, dan komen, dan share ke teman-teman kalian ya tentang video update RAM ini, siapa tahu ada yang membutuhkan. Dan lihat juga video-videoku yang lain, review-reviewku yang lain ya, semoga kalian suka juga ya. Itu saja review, itu aja tutorial dari saya. Nantikan video berikutnya. Salam dari Kamen Rider Dakari ya.